Shalom. Selamat hari Minggu dan selamat beribadah kepada semua jemaat dan jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Saudara-saudara jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit dan mempunyai beban pergumulan, kiranya Tuhan memberikan kesembuhan dan pertolongan. Kepada jemaat yang telah mengambil bagian perhatiannya kepada gereja ini, kiranya Tuhan memberi berkat yang berkelimpahan. Dinalau mamuji debatata parade marohado pikirata, marindi meditasian buku ende nomor 520 sada ayat sada sahat tu ayat tulu. Mari hite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tundi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Saya ingot maali Jehovah
akan adenggan ni basam dohot asini roham aisian narobi do akai asa unang marsurak-surak akamusuku midaau ale di bataku marhabosan tuho doau saya unang pailaau. Haleluya. Martangiang mahita ali Tuhan di bata amani saluhut para sini rohaon nga ditatap o hami bangsomon aidang manjua ho mangalehon anakmu nasasadai Tuhan Yesus Kristus tutangan ni berdosa asa taon na haliaon dohot siak ni bagi saat rodi hau pinar silang sa itupai hami marhiti-hiti asini roham asa margugu hami jala marbenget ni roha songon anak hahulungan ni rohami di akka si taonon asa marsangat guarmu dohot anakmu Tuhan Yesus Kristus dohot tondi barbadia marhiti-hiti hami. Amin. Marendi metasian buku ende nomor 126 ayat sada dohot ayat 4. Tabigima patik ni dibata di mingguta sadarion imasian patik parjulu sahat tu patik pasapuluhon patik parjulu ahudu jahu badi batam ninna di batata dang jari marakub ahu bahinommu di batam patik paduahon dang jadi ganonmu jala dang jadi sumanonmu manang ahana di banua ginjang dohot na di banua turuon rodi na di bagasan ni aek na dituru ni tano yang kutunggabe si sombaon manang siuluan patik patuluhon dang jadi dohonon guarni debata yang goso ture dalanna ayu hona uhumna dosugut akkana marsineang di guarna patik paupaton ingot hamuma pabadiaon ari minggui dinaonom ari maula hamu nasa siulaonmu alai anggo ari papituhoni ari paradiana ni jahuba di batam doi dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang burum manang naposom lailahi manang naposom buru-buru ro di pinahanmu ro di isi ni hutan ni halak pe na mangibati hutam ay dinaonom ari do di toppa de bata langit do tano do laut do nasa isina dungi maradian do ibana diari papituhoni di bahen ido umbaen na di pasu-pasu di bata jahuba ari pada dianan nai jala di parbadiai patik palimahon ikko pasango pemudo natorasmu asa martua ho jala liling mangulu di tano na di leho ni jahuba di batam beho patik paunopon unang ho mamunu
patik papituhon unako mangalakuk, patik pawaluhon unang ho manako, patik pasiahon unang ho olo makatindakon hatana sotutu maralohon dongan jolma, patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongas saripin ni donganmu, manang nanaposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lumbuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Ido patik ni tuhatta atong ramang ido gugu mahita tu adopan ni dibata lamang ulahon nombar tu patik nai. Ali Tuhan dibata saya pargugui mahami mangulahon na hombar tu patik mi. Amin. Marindi meta sian buku ende nomor 165 ayat 2 dohot ayat 3. Tatuputi madosata tuadupan ini bata martangiang mahita. Ali Tuhan di bata amanami na di banua ginjang hudo na patupahon hasesaan di dosa dihami halak na dangolon marhite-ite hanak haholongan ni roham saya si maroham dihami akan na mangarsakon dosa nami saya sahabi matubagasa rohanami hasesaan di dosa nami lehon matuhami tondim na badiay asaw nang ganggu rohanami di asini roham alay asahot rohanami marhaposan laho mga tapon nasa dusa dohot roha portibion asaw pasat hami diri nami tuho gabi pilihan na mangudu jala nabadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringot tuha sesaan di dosa songonondo pakahulungi ni bata di portibion pula do anak na nasasaday di lehon asaw nang mago naganuk na porseya di ibana asa hanguluan na saliling niniling na di ibana asangapon ma di debata na diginjang. Amin. Marindi meta sian buku ende 210 ayat 2 dohot ayat 4. Sai
Abigema turpuk epistel diari mingguon imana dienet sian Jeremia bindu 31 ayat 31 sahat tu ayat 34 tajahama marsika soring padan naim baru idama narodo aka arisogot ninna jahuba pukaokuma padan naim baru tu pinoparni si Israel dohot pinoparni si Juda. Ai ondo padan si bahenokku tu pinoparni si Israel dung salpu akka arion ninna jahuba lehonokku ma patikku tu bagasan ate-ate nasida jala surat tonokku do itu bagasan roha nasida asa au gabe di bata nasida jala nasida gabe hab bangsokku. Olat nido sahatna martua ro halak na tumangion hatane di bata jalan na piosa amin. Marindi minta sian buku ende nomor 120 lalu ayat 1 ayat 2. Hatindakon maha porsiatai songon na di hatindakon di dong atas porsian di sandok portibion rap mahita mendok au porsia di debata jahuba ido ama pargugu na suatu dosan natumo palangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gebe-gebea satundi barbadia andorak suabubuhan ido tuhata natumaon na bernit di pamunan ni silatus nama terpajal do ibana di hau pinar silang natua tubuan waturu dung ditanom
namulak mangulu diari patuluhon, nama naik tu surgo, lahundul tu siamun de bata Jehovah, amanai pargugu na suatu dosani, disima ibana, pai mamulak sugu tu tanoon, manghumi halak na mangulu dohot namate, au porsea ditundi barbaria, jaladok sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, dohot di sesaan di dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu dosugo daging ni halak naung mate, dohot dia hangoluan nasora sudah. Amin. Korpujian sian wilayah Korintus.
Diuruti Mamuse Kor Naomi. Shalom. Warta Jemaat untuk kita Minggu 1 Maret 2026 dengan topik Balgado Holong di Rohani Debata di Portibion.
kasih Allah besar akan dunia ini. Satu, nama minggu kita hari ini Minggu Reminiscere, yang artinya ingatlah segala rahmatmu dan kasih setiamu, tertulis dalam Mazmur 25 ayat 6a. Kedua, statistik. A1, jumlah jemaat yang mengikuti ibadah Minggu 22 Februari 2026 di ibadah bahasa Batak 190 orang, bahasa Indonesia 102 orang, sekolah minggu 75 orang, pos pelayanan Goa 43 orang, sekolah minggu di pos pelayanan Goa 7 orang, yang mengikuti secara live streaming 27 akun. A2, berita duka cita. Pada hari Kamis 26 Februari 2026 telah meninggal dunia Ibu Nurhayati Buru Huta Barat, tutup usia 70 tahun 6 bulan, alamat BTN Bakolu, Blok A1 nomor 7 Sumbu Minasa. Dan pada hari Sabtu 28 Februari 2026 telah dikebumikan di pemakaman bumi umum Panara. Tuhan Yesus memberi penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. A3, jemaat baru. Pada hari ini Minggu 1 Maret 2026 telah diterima menjadi jemaat di HKBP Makassar keluarga Bapak Charles Harrison Opusunggu, Ibu Elizabeth Bohalima Boru Siregar dengan 2 orang putri, 1 Lantika Ambar Boru Opusunggu, 2 Metasya Geraldine Boru Opusunggu, yang datang dari gereja HKBP Pematang Cingkering, Resort Damai Cingkering, Distrik 14, Tebing Tinggi, Deli. Sekarang bertempat tinggal di Kompleks Gria Surya Permai Blok A nomor 5. Bila jemaat yang baru berada di beribadah bahasa Batak pada hari ini, kami mohon untuk bangkit berdiri. Terima kasih. Tuhan Yesus memberkati jemaatnya yang baru. Ketiga, Dewan Koinonia kategorial, pertanggungjawaban dan pembubaran panitia Natal kategorial Sekolah HKBP Makassar. Pada hari Minggu 22 Februari 2026, panitia Pesta Natal Sekolah Minggu HKBP Makassar telah menyampaikan laporan pertanggungjawaban pelaksanaan pesta dan telah diterima dengan baik oleh semua peserta. Selanjutnya, kepanitiaan Pesta Natal Sekolah Minggu HKBP Makassar dengan resmi dibubarkan oleh Pendeta Resort. Adapun hasil pertanggungjawaban Pesta Natal adalah sebagai berikut. Pemasukan 29.530.000, pengeluaran 23.993.900 rupiah, saldo 5.536.100. Saldo tersebut telah diserahkan ke kas Huria. 4. Dewan Marturia. 5. Dewan Diakonia, gerakan Rp5.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. 6. Kesekretariatan. 7. Pelayanan Kebaktian Wilayah. Hari Selasa tanggal 3 Maret 2006 di wilayah Roma, di rumah Bapak Keluarga Darwinson Saragi, Ibu Susi Herawati Boru Sinaga, yang dilaksanakan di gedung sekolah minggu. Hari Rabu 4 Maret 2026 di wilayah Efesus, di rumah Nyonya Inang Nyonya Kombes P. Aritonang WE Boru Siahaan, di alamat Jalan Ke-25 nomor 56. Kebaktian tersebut semua masuk pukul 19.00 WITA. 8. Pengumuman A1 KOR wilayah yang melayani di ibadah minggu. Pada hari Minggu 8 Maret 2026 yang akan datang KOR wilayah yang mengisi paduan suara di Gereja Bahasa Batak adalah wilayah Galatia. A2. Ibadah di pos pelayanan Goa. 1. Pada hari ini Minggu 1 Maret 2026 paduan suara yang melayani ibadah minggu di pos pelayanan Goa adalah KOR Remaja. 2. Pada hari Minggu 8 Maret 2026 yang akan datang paduan suara yang melayani ibadah minggu di pos pelayanan Goa adalah KOR Paropuan pada hari Kamis. A3. Pelantikan guru sekolah minggu. Pada hari ini Minggu 1 Maret 2026 Gereja HKBP Makassar mengadakan acara pelantikan 3 orang guru sekolah minggu. 1. Monica Angelique Boru Simamora. 2.
Mainova Christine Gabriela Borusi Mamora, 3 Putri Olivia Borusi Nurat. Acara pelantikan dilaksanakan setelah persembahan kedua di Gereja Bahasa Batak. Marilah kita mendoakan agar acara pelantikan dapat berjalan dengan baik dalam penyertaan Tuhan. A4. Priorisasi seksi-seksi. Berhubung telah berakhirnya periode seksi-seksi di Dewan Koinonia, Diakonia Marturia untuk periode 2024-2026, dengan ini disampaikan kepada Dewan Koinonia, Diakonia dan Marturia mengadakan pertemuan untuk memilih pengurus seksi di Dewan masing-masing untuk periode 2026-2028, paling lambat minggu kedua bulan Maret sudah selesai. Tuhan Yesus memberkati. Bagian B, jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. 1. Inang Insinyur M. Simatupang Boru Simanjuntak, Inang Situa B. Banjarnahor Boru Manulang. 3. Nona Parulian Boru Pasaribu. 4. Amang Ahamanurung. 5. Inang Wenai Baho Boru Pasaribu. 6. Nyonya Eje Sitorus Boru Panjaitan. 7. Inang MP Silitonga F Boru Samosil. 8. Inang V Silaban Boru Pakpahan. 9. Amang S Sitorus Pane. 10. Amang SPP Pasaribu. 11. Inang Nyonya Situa Doktorandus P Tampu Bolon Boru Siahan. 12. Nyonya J Huta Barat Boru Marpaung. 13. Nyonya Situa W Purba Boru Damanik. 14. Nona DJ Toding Boru Simbolon. Bagi jemaat yang keluarganya sakit, agar memberitahukan kepada sekretaris gereja, Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. Bagian C, jemaat yang berulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 2 sampai dengan 8 Maret 2026, ulang tahun kelahiran remaja sampai dengan dewasa ada 12 orang. Untuk sekolah minggu ada 3 orang. Untuk ulang tahun pernikahan ada 4 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Jadwal pemakaian gereja kiranya bisa kita lihat pada soft copy yang sudah dikirimkan melalui grup wilayah masing-masing. Demikian juga warta keuangan dapat kita lihat juga di grup wilayah yang telah dikirimkan melalui grup WA wilayah masing-masing. Dan jadwal kegiatan 2 sampai dengan 8 Maret 2026. Sampai sekian jauh warta jemaat untuk kita. Tuhan Yesus memberkati. My Manager. Kor My Manager.
Nikodemus. Asa dong masahalak siya akka balise, si tua ni Yahudi na maluar Nikodemus. Na o ongi manopot ibana, jadi idok manopot ibana. Guru nami, kuboto hami doho guru na rosya telata. Aydang terpaku pa aliyai setada, song na hemi, iya so debata dongan. Dungini na Jesus mangangalo si iban. Si tutu dola honto. Iya so tu John Masian Nijang dan terbaheca narnida ada jauh di debata. Dungini na si Nikodemus mamadok iban. So dia materbahet tu musehalak. Iya naunga tua. Tung haula hatta mamasuhi si beoni inara asatu. Jadi dia si Yesus ma tutu si tutu doh nahudohon tu diho ang sotu col masyan aik doh siap tobi dan habo makaca harajau debata dan do datu siap dari todi do datu siap tobi unang lalongan rohan ala blok tuho ikut tubuh hamu siap bijak. Namun doa do paklomoni rohana dibigi hodo parmos alai dang dibotoho habor hatanna manang hasahatanna losongonido ganup nang tubu sian todi dunginin na si Nikodemus ma mangalusi ibana songod dia ma terpajadi jadi nina Jesus ma mangalusi ibana ho guru ni bangsa Israel dang dibotohoi tutusi tutudo nahudohon diho huhatahon hamido nahuboto hami jala huhati dakon hamido naung huida hami gabi dang di jakon hamu nahuhati dakon hami gari aka naditanon huhatahon tuhamu dang porsea hamu tu porsea mahamu molo huhatahon tuhamu akka na di Banua Gijangi dang adong nama naik tu Banua Gijang iya so naung tuati sian Banua Gijang ima anak ni jolmai na di Banua Gijang hian jadi songon naung pinatipo ni si Musa ulohi di halongonan songoni naing patiboon anak ni jolmai asa dapotan hanguduan na saliling-liling na ganuk na porsea di ibana ay songonod do holong ni roha ni debata di Portibion pola do anak na nasasaday di lehon asa unang mago ganuk na porsea di ibana asa hanguduan na saliling-liling na di ibana ay dang na disuruh debata anak na itu Portibion asa uhumon na naing paluaon na Portibiot tahe ubayin na disuruh. Ido sahat na Bapak Ibu tolong dibaca dalam bahasa Indonesia, saya nggak usah baca untuk kali ini karena ayatnya panjang. Akamanga kenang asai termurah hita manakut manang lau mangatusi bahkan lau maniup ahadon anak si bonot tasya terpu jami tahun ikobor hat dohita ima sian topik minggu naung ditotuhod di tonga-tonga ni huriat tahakabipi didok balgado holong ni rohani debata di Portibion asal lau mangatusi balgani holong ni rohani debata di Portibion borhat mahita mamereng tu Johannes tu luwe saplono somal doi tabain topik malang tabain hira tema ni kanatal molo marnatal hita jadi nga somal tabiki asa adong tolu kata nama cai luar biasa sian ayat sapulonomi ima holong ni rohani debata di Portibion ido nanaing paingoton na dihita alai ikut taingo jo holong ni rohani debata tu Portibion do dakolat tu sahalak dakolat tu halak Kristen alai tu Portibion
di lehot de bata holong na. Basa pakai portibion si Johannes song na tajahat di Johannes tulis sa pronomi naing patuduhonon na holong di rohani de bata tusude do natino panai ise petaho jolma petaho manang na dia penatino pani de bata tusido naing sahat holong ni rohani de bata. Ima na perjolo na taida kata kunci sian ayat 10 alai na paduahon didok unang mago. Ternyata di proses mulai siap penciptaan sahat di perjalanan ni bangsa Israel sahat mamusay adorang suatu hatutubo ni Jesus jolmay nung amago sa sitong na diadupan ni debata ala ni dosa. Nung amago jolmay siyan adupan ni debata ala say magdaw do siya debata ditinggal hot debata ditudal hot debata di nasanguluna. Gari bangsoy nung ahutogu ho marhite tangaku ninna tu bangsoy alay ditudal hot do nasida ditudal nasida do debata sianima boy do honota portibiosa sitong na nung amago asa unang mago do portibion ban na ro Jesus pataridahon do patuduhon holong na asa boy jolmay mulak asa boy muse jolmay mangul na patuluhon sian ayat 10 asa dapotan hanguluan na sa liling ni liling nunga diangkat dibuat sian namago asa unang mago alayadong do pemuse na luar biasa di parade de bata ima hanguluan na sa liling ni liling sian na tuloy mahita lau mamereng dohot lau marnida dohot lau makanguluhon minggu sadarion reminisere ingot ninna marhite na mulota jaha di buku Mazmur naing ingotota naing ingoton ni debata jala naing tapangi dosa diingot debata papahenan na nang manok pahita sianima gabe dilului hitamuse diangkat hitamuse jala di parade di hita hanguluan na sa liling ni liling lau menuju tu tolu poin nakin ima na sian Johannes tolo sa plonom taida ma barita ni si Nikodemus ido mura mga tusihita ala si Nikodemus sahalak parise sahalak pangajari sahalak toko ni halak parise alay ro ibana sip tujulo ni Jesus lau sekaligus doi naing idauta mewakili dirita mewakili jolma mewakili halak na naing Roma dapat tu Jesus lau mga pamurahok kita mga tusi turpuhon taida ma dialog ni Jesus dohot si Nikodemus so natarok nakin tang na jolma biasa ibana jolma na luar biasa do ay tokoh do ibana jala takas do ibana sebagai guru manang pangajari di tonga-tonga ni halak Yahudi alay ro ibana borngin madapoton Jesus. Memang gudang do pandangan na negatif tu si Nikodemuson ay basa kami borngin ibana rodang arian alay memang gudang do na membela kehadiran ni si Nikodemus borngin ala di ida jolma anon ibana gabi targasi palak marnida ibana bahkan gabi didokan non na mengkhianati ugamona na mengkhianati halak Yahudi moloro ibana tu Jesus diberek kalak sotung dituduh halak mi berhapor siaun na hape nunga adon hapor siaun na sida manang hapor siaun ni halak Yahudi iman na borhat sian hukum Taurat manang na borhat siap patihi tidak ada yang selamat tanpa melakukan hukum Taurat ido didok na sida tangado kauluan anggo so berusaha jolma lau pa hut patik tu soboy do ibana dapotan haluan ido konsep berpikir nasida hape nang ro ibana tu Jesus tu diboto ibana do berbeda konsep ni hajahudion do konsep ni Jesus ido benaro ibana lau makatai do Jesus memang ternyata doi
Di dialog ni si Nikodemus dohot Jesus. Di patuduhot Jesus do perbedaan konsep na mendasar sian konsep ni halak Yahudi tu konsep na binuan ni Jesus taringo tu hanguluan manang taringo tu ngulu na pinaradi ni debata. Molo sian konsep ni ha Yahudion holas sian dagingido. Borhat siya pemahaman tubuh, borhat siya pemahaman kemanusiaan. Alai konsep nasian Yesus adong di pai baru, bukan hanya tubuh, tetapi ada roh yang bekerja dalam hidup manusia. Asa disido gabe jupang haluau. Ido banda dipakai Yesus istilah tubuh padua halihon. Tubuh di bagasan aik, jala tubuh di bagasan todi. Tubuh di bagasan air talapati mai lahir sebagai manusia biasa, tapi lahir dalam roh iman na talapati molo dihuriat dah KBP tadok mai halak naung masuk tu harajaw ni debata marhite padidioni nunga sorang ibana padua halion ima di harajaw ni debata. Molo halan nang sorang di harajaw ni debata marhite nang terdiri ibana namar lapatan nunga dohot ibana terhisap nunga dohot ibana masuk tu harajaw ni debata. Memang ikut dohonot tado anggo di hajahudio dangadong istilah terdiri do peditiki untuk madok ibana naung gabi dohot seorang padua halio malang tubuh padua halio di harajaw ni debata ai dung pero Jesus di patuduh homai diajar homai digobarhon Jesus mai asa tutu jol mai gabe masuk tu proses na baru ima lahir baru manang seorang padua halio. Sian konsep na niajarhon ni Tuhan ta Jesus memang salah kaprah do sanga si Nikodemus. Dipikir ibana do hala pemahaman seorang ni seorang persorang ni jolma bahama beno mulak tubutuhan ni dainang ni naibana. Dung pedam di patorang Jesus baru pe muncul mesi suku-suku ne baru tu napinain ni si Nikodemus bohama perjadi ni gabe ina mamuse suku-suku na padua halio. Sian suku-suku na pinasahat ni si Nikodemus tu Tuhan Yesus talida do mulai jupang proses perubahan do persepsi ni ibana manang mindset ni si Nikodemus taringo tu pemahaman lahir baru, taringo tu pemahaman halak naung dohot tu harajaw ni debata, taringo tu pemahaman halak na neng dohot tu hanguluan na saliling nilileng na ido benas tubuh suku-suku ni ibana bohado perjadi ni. Di sido gabe dipatakas Jesus perjadi ni sahalak jolma boy dohot ibana sorang padua halihon bahkan gabe boy dohot ibana majalo hanguluani ima holong ni rohai ikon porsea ibana di Jesus ido intina porsea di Jesus pola digobarhon Jesus tu si Nikodemus taringo proses di pengalaman ni halak Israel ditiki nadong ulok na mamarguti halak Israel sampai gudang namati hati-hai rosi Musa di pajongjong ibana ulok tolong api ise namarnida siapa yang melihat dia akan selamat dung di pajongjong si Musa uluhi lau sido kobaran ima di kobaron Jesus taringo tu harorona ise na porsea tu Jesus na tarsilangi alam nga sudah diparguti simbolis jolmai alai nama mereng silangi na porsea tu silangi ima halak na mangulu ima halak na pinalua ima na malua sian hamatean na binain ni simbolis na binahin ni huaso ni portibio asad yang dohonon nani ngajar honon ni Jesus dalan haluaon dalan hanguluan jala halak na sorang padua halio manang natubo padua halion ima molo porsea di Jesus na tarsilangi jala Jesus nang roto tonga-tonga ni portibio lam di patajum Jesus do pangajarion na tu si Nikodemus didok Jesus na rosya banua gijang do laho patupahon lau paluahon
jala lau panguluhon jolmai. Patuduhon di si haroro ni Jesus nagabe jolma tu tonga-tonga ni pertibion sianido jupang haluaon. Sianido jupang hanguluan. Sianido jupang gabe boy ditinggalhon ima ngolu ha pertibioni masuk tu proses nai baru di bagasan ngolu nai baru nang pinaradi ni Jesus. Di sima gabe lam dipaadar Jesus tu si Nikodemus taringot tu hanguluan na salim niling na sahab ma tu kaya sapulonomi tu na tolu poin song na tadok nakin di haroro manang di holong ni rohan ni debata tu pertibion tu sudido di paradi dohot na nilehon ni debata asa unang mago jolmai unang mago pertibion ro ibana jala asa dilehon hanguluan na saliling niling ima na taida hubungan ni Nikodemus dohot Jesus lau mga patorakon taringo tu holong ni roha ni debata tu tonga-tonga ni pertibion. Sian na tulu halido hitam sebor hatta kamanga kenang lau mengaktualisasi hon lau mangulahoni di bagasan pangulot ta siano pari. Nah hadir di gereja ora sudah nunga seorang padua halihon ate. Adong da pinasa seorang padua halihon. Moloso tardiri do berarti dang seorang do padua halihon dipangido ma partikia marsiajar asa doho tibana tardiri asa doho seorang padua halihon. Molo nang seorang padua halihon berarti nunga doho tita nuaeng masuk tu harajaun ni debata nunga terhisap kita tu harajaun ni debata alai nuaeng tauji majolo. Bahado hita nuaeng naung seorang padua halihon lau menapaki lau madalani perdalanan ninguluta dapat tuduh hodo naung dasorta ima seorang padua halihoni adong do mangilustrasihon manggobarhon wahado hita menghidupi ngulu na hobartlo mani rohani debata tu pembangunan tadokma anggohita nunga diletakkan di pondasi ima di harajau ni debata holat terdiri hita jadi nunga diletakkan dasar nunga diletakkan pondasi alai song bangunan nakin tohodo dibangun ibana do sarupa do pondasi ternyata adong do membangun bagak jago pondasina alai dung membangun tang sesuai do pondasi tang sesuai do gobaran tang sesuai do perencanaan dibangun. Jadi nang pekuat pondasi anggo sodengkan do dibangun boy do rubuh. Boy do dang tengkan dang kuat. Soni do nang ngulu di pertibion nunga tubuh ibana di tonga-tonga ni pertibion alai anggo so diisi do dohot dengkan ima sona somal tadok kebutuhan secara jasmani, kebutuhan secara fisik, kebutuhan secara spiritual tong do dang hot. Soni do nang pembangunan ini. Molo nong adong pondasi tentu dibangun tiang, dibangun dinding, dibangun atap, baru dengan di bain asauli molo setadok mon mengisi bangunan ini. Soni do nama ceuli. Bodo baga togu bangunan na alayang goso diisi dengan bangunan ini tong do jorbuti dau. Yado hubering seda bangunan. Soina bajago ni bangunan ini bisa parkir ratusan mobil alai aladang diisi do dengan soina ba ruana berengon ba mabia di ba masuk tu bagasan ni kumarapani ala gulap muse dang nang go di ias dang nang go di ibain aha petunjuk masuk jol matu parkirani laus lilu di parkirani dang boy haruari pada turun nangpe holam mungkin sedia bidang ima molo dibangun HP dan sahatu perencanaan na matang bahkan dan boy sahatu penyempurnaan finishing na dengan gabe kurang dengan bahkan boy rubuh boy mabain jolma tersesat di bagasan ingarani asa songonido di bagasan panguluot tahita di naung masuk kita tu harajaun ni debata marhite padidion na bade ikot takas mata isi ima pondasi nang diletakkan
Tadokma pondasi diletakkan ala rata-rata hita terdiri di masa anak-anak. Mungkin ngadong nabi galak kita di son terdiri na dewasa, pasti ngelebi dewasa ibana meletakkan dasar. Alai halak na meletakkan dasar ditik dana kibana itorhatop dipersiapkan dirina. Marhite memang tadokmai marhite hapor siaun ni natorasna. Pengakuan natolasna, ay natolasna mengaku iman percaya, au porsia di debata Jehovah, au porsia di Yesus Kristus, au porsia di todi porbadia, dung didok natolasna baru pedididi danai. Alai nuaing suku-sukun akan ang terdidi nunga tutu diletakkan dasari alai bahado membangun. Saya hukum barhodo na membangun, na melanjutkan bangunan tu pondasi na ngadongi ima perjulu na torasna. Ido sa sitong na meletakkan tiang-tiang di tonga-tonga ni hapor siaun manangulu na baru ni yanakon na. Lalu sido hubungan na dohot tu tahun transformasi na tapatu pasaudarion babua hapor siaun ni macayar gadui meletakkan dasar asabui keselamatan Jepang di tonga-tonga ni keluarga. Asa keluarga dong meletakkan tiang-tiangi anon sahat may musetu atapna asa boy ibana boy mengisi bangunan baru manusia baru di tonga-tonga ni Parngulon na si Kenupari. Alai halak mau mengerti jalan memahami, dia juga bisa meletakkan membangun, bahkan sekaligus dia bisa mengisi bangunan baru, hidup baru, khobar tulomoni rohani debata. Tentu bangunani iko borhat doi sian pangajario di hatani debata ala nunga diletakkan dasarna di bagasan ama anak dotor di perbadia di bagasan goar ni debata ama anak dotor di perbadia. Tentu dina meletakkan ni mahita naing marsitutu jala ikut totong borhat sian hatani debata. Nagabi masalah jutak kamanga kainang. Dia mau anaknya dibangun dalam pondasi firman Tuhan, tetapi yang membangun selanjutnya orang tuanya, dia tidak memahami akan firman Tuhan. So di haringgas semua manangi hondok marsiajar di hatani debata. Dan di haringgason lau mangatusi ahado si bangunan na di anak konna. Itu menjadi masalah, jujur dari jadi masalah di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni pari anak konon. Ido sejujur gabi adong penyesalan di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni para nakon molo sotakas di boto bahado lau menata membangun asabui hot tu pondasi na ngadongi tutu membangun jala gabi uli ngoni jala boy muse diisi dohot denggan tang naning memereng di pudi hita alai idot tado lau melangkah ke depan. Apalagi itu generasi muda, mungkin banyak anak-anak muda sekarang di sini. Molo marhasohotan. Kalau sudah menikah, ingat, saudara telah dipanggil menjadi umat Tuhan. Kalau menikah dan ada anaknya, bawa anaknya untuk menjadi manusia baru. Tapi ingat, persiapkan dirimu untuk membangun itu menjadi manusia yang baru. Unang pondasina sian hata ni debata alai dingdingna gabi huaso ni portibion teturowo doi disima naing idota tanggung jawab do tugas lau mempersiapkan di pondasi naung ditetapkan menjadi manusia baru sianido hita mangisi jala sianido hita lau mangaradi dirita gabi boy diisi hobar tulomoni rohani debata. Napaduahon akamanga kenang nunga masuk kita tu minggu para Paskah. Sai ko tu sido muse arahonota pikirata paima masuk kita tu perningota di hamamati ni Yesus. Saya ulah konoku domadok minggu para Paskah dimulai dengan Septuagesima. 70 hari sebelum kematian. Rekod 70 hari itu angka kesempurnaan 70 angka 70 itu sianido hita sai diarahkan
asa selau pikirata Tuhan mamati ni Jesus. Di som manuain di minggu reminiscerio di naing di sunggulita marningot jala makaporsiai holong ni rohani debata song nong tadok nakin di Yohanes 10 ayat 10 nomi song topik minggu sedarion. Balga ni holong ni rohani debata di tonga-tonga ni portibion, balga ni holong ni rohani debata di bagasan nguluta ro ibana siya banwa gijang tang nalau uhuman ni portibion ayadong do pandangan ni halak Yahudi do pandangan ni portibion na soporsea di Jesusi ia Jesusi nunga diuhum benga dipersilakon. Berarti dia tidak punya kekuatan lagi. Idong go pandangan di dunia. Idoban na dilalana sida uhumon nama Yesus tu uhuman na paling berat pada saat hukuman gantung yaitu hukuman salib. Tang nalau uhumon ni portibion ibano. Uban naro. Alai lau patuduhan holong ni rohana gabe rade ibana dibunuh, rade ibana dihukum, hukuman terberat untuk manusia dia rela menanggung. Olo ibana menanggung hukuman na patut tuhi taruh sasitong nai ima holong ni rohani debata tu portibio jala holong ni rohanai takas doi di patuduhan tu sude na tinopanai ise nama kaporsiai, ise nama mereng silangi, ise naung manatap pabahenan ni debata di sido ibana dohot malua. Enda semula hulak di ibada di jamita perjahati sadariodo rap dohot tau di paradaiso ninna holan ala na porsia ibana dipicang donganna na mangarehe Jesus. Nangpe tang doho tibana sa sitong na dihorong ni na mangula lomo ni rohani debata sebelumna manusia na patut diuhum debana bahkan nunga diuhum digantung ibana dia benar silang alai dia menerima hadiah luar biasa sadari doho rapo doho tahu di paradaiso patuduhon di si tahado itu hitan wain diproses di perjalanan ningoluta mungkin medok saya tidak layak lagi di hadapan Tuhan ala ni godang ni dosaku ala ni godang ni pangalosyoku ala ni godang ni papahenaku na Solomon ni rohani debata alai di jauh wain ingot holong do rohani debata di hita holong do rohani debata asa unang mago hita holong do rohani debata asa unang dililuhon portibiok kita holong do rohani debata unang dirajai roha portibi hita roha dagi kita alai porsea mahita di bana di holong ni rohana naung ro ibana siya banua gija manubus kita paluahok kita mangalehon hanguluan di hita asa tutu dohot kita dapotan hanguluan nasa liling ni liling. Monosongoni hape kamang naing idaot tanwain turpuhon majohita untuk dibaharui lipai baru di bagasan perdalanan ni muda. Tutu do nunga masuk kita tu harajan ni debata marite padidion na badai alai ta sadari do jolma pardosa dohita naung sasitong na patut dohita honaum patut dohita masuk golongan naung mago alai Roma musehatan ni debata nuaing menungguli hita holong do rohani debata di hita holong do rohani debata dia ka pardosa dang lomoro hakumida hamatean ni pardosa dang lomoro hakumida hamatean ni parjahati alai mulak maibana di somman waing nang dijohita asa dohot tita mulak lau sekaligus manomu-nomu di pardingotan di hamamati ni Jesusi ima gabi hangulua dihita ima gabi lasni roha dihita ai di sido gabi dapotan hanguluan na saliling ni lilingna mulak kita makaporsyai mulak kita musia dibangun di bagasan Kristus asa tutu dapotan hanguluan na saliling ni liling na patuluhon penegasan na maturpuhon di hita. Macam luar biasa do panidangion ni Jesus tu si Nikodemus taringot tu hadirion ni Jesus. Jesus rosi benua gijang
Dia tahu semua apa yang terjadi di surga. Dan luar biasa di hapor siaun ni halak Kristen. Mau lihat ma dohoti tadi pilit, majalo na rosia benua gijang, maka porsiai na rosia benua gijang. Holani bana do na rosia benua gijang, lao mamaritahon barita na ulii, mamaritahon taringo tuhaluoni, mamaritahon taringo tuhanguluan na saliling nililing na. Ido hasurungan ni halak Kristen, ido hasurungan ni halak nama kaporsiai Kristus. Dia menyembah Allah yang betul-betul Allah yang datang dari sorga. Berbeda do takau kamu na asing. Molo kamu na asing boido jolma biasa dikukuhkan menjadi Allahnya. Alai dangna menuduh kamu na asing. Alai ido secara molo taida sejarah manang taida sian proses perjalanan ni kamu di Portibion. Alai Yesus na roh di tonga-tonga di Portibion. Roh ibana manusia biasa, roh ibana seorang ibana tu tonga-tonga ni Portibion, songon haso seorang ni John. Bahkan proses na niya dupanna, songon John manalea situ tu, seorang ibana di huta Bethlehem. Jala magudang ibana di palelelele, bahkan magudang ibana di lili Portibion. Tang di jalo Portibion, bahkan diuhum Portibion, di bain tu ibana uhuman na sopatut alai disima na yang idota. Holong ni rohani debata, asini rohani debata dihita, debata roga bijol, debata manaun sitaunota, debata sikata tu haleau ni tu hamaguani asa malua jala asa monak kita jala asa sahti tatong na sa dinding. Molo naung lam takas tayo hapor siyay. Isi malam marsihohot kita marsobat ibana. Ala inti kekristenan, inti kehidupan orang percaya, dia percaya kepada Yesus. Ido inti. Porseha tu Yesus naung ro tu tonga-tonga ni Portibion. Ro ibana siya banwa gijang mangulu dohot jon majonok dohot kita. Jala mulak ibana muse mangarade ingana dihita asa dohot kita parna puna dihanguduan na sa liling na. Tuhat tama maso-maso kita marguguyok kita asa dibangun kita dipondasi imahanguluan na sa liling na dibangun kita sebagai manusia baru asa taisi mai ho Bartolomeo ni rohan debata ang giat indah di ida Portibion asa indah dinikmati Portibion parngulota ay halak naung dohot terjo halak naung dohot di harajaw ni debata totu patari dahonon namai gabe nauli marhiti parbue nauli na dengan buah-buah roh sian ngulut ta sigano pari di sudi parsaurata do di sudi parngulut ta sigano pari amin matang yang mahir mauliate ma Tuhan di hatam nong maju hami jala paingotok kami manungguli hami pabuanong dohot dohami tubuh padua halihon marhite na makaporsyay ho gabi tardidi hami di bagasan gowar di bata amanat dotor di porbadia alai siani mahami Tuhan mangido asiniroham mangurubi hami asa dinasa perjalanan ningulu nami pabahenan nami hobar maitu pondasi naung ni ojakommu di ngulu nami gabi hobar matulomo ni roham nasa pangudaon pabahenan nami jala dohot di nasa parbue nami boy uli di ida Portibion jala gabi taulomo ni roham di batama nami holan hua somdo natuk mangurupi hami lao pahoton hapor siaon nami marhite nalam takas hapor siay hami balgani holong ni roham di hami nang pe perdosa nang pe naung mago hami alai dilului ho jala di paucato hami tu harajon bahkan di paradiho di hami nguru nasa diling ima pahoton hapor siaon nami di masa prapaskah sahat tu natakas lam hanguluhonon nami hamamatem na humoko pami di tonga-tonga ni ngulu nami di Portibion di batama nami laos di bagasan minggu nami sedarion di hamulate orohan nami do
diasini roham na totong mga ramoti madungani hami na madjog jala na mga loa sami sebui rap marsaun marhiti akapad minggu nami di tonga-tonga ni huriam atong pasu-pasu hami saluhut na pasu-pasu nang sudi akaruas ni huriam na semarsitutuhon lao pajongjong ngulu na marujahan di bagasa komarhiti akka ibadah do persauran nami do nama nangihon hatam laos tangya kono nami do nang disudi dongan nami na marsak talungowi di keluarga stanggang inang buru tabarat nang jumulu marujung ngulu di arinong south homa Tuhan na mga puli kayan nakon na do sudi keluarga sisolhot sabuy do pinasida makilala jala manada dengan nibasam dohot asini roham pahitiu parngulun nasida nang pekumarsirang nasida dohot ina nahina holongan nasida laos tangya kono nami do di bagasan tikion di keluarga na jijakon di tonga-tonga ni huriam gabe ruas ni huriam dia kabe Makasaron keluarga Charles opusunggu inang Elizabeth Burseregar dohot ya nakon na dua homa nama masu-masu nasida homa totong narap dohot nasida di persauran nasida di tonga-tonga ni huriamon asa gabe ruas na burju nasida na setotong marsitutuhon ngudu na marujahan di bagasa ko tutike nanangro di batama nami losong ni pasaton nami do tuho nangaka ulaun dot kegiatan na nagsipatu paun nami tiaka ibadah-ibadah keluarga ibadah kategorial saya homa Tuhan na mamasu-masu salut ibadahi asa tutui Tuhan lampat jonok diri nami tuho jala lam tutu woi hamira mangudu lam margugu banguda hobat lomoni roham dina sa padalan nami di Portibion di batama nami lausoni di dongan nami nanaing silantikos sadarion di nanaing makubasi yan nakon sekolah minggu marhite ikabiguru sekolah minggu di tonga-tonga ni huriam monika si mamora may nopa si mamora dot putri sinurat homa nama masu-masu nasida homa natotong mengajari nasida asa tutu dipilihon tikina dipilihon rohana dipilihon nguduna dipilihon nasa nadong di nasida tupakubasion di tonga-tonga ni huriam sapala na di joho jala dipilito nasida manguda manasida hobar tulomoni roham losoni nang dia kerencana di periodisasi seksi-seksi di tonga-tonga ni huriam homa Tuhan patuluson diaka naradi mamilihon dirina di pakubasion marhiti aka kategorial do seksi-seksi di huriam tu periode 2026-2020 lalu sai tordim manugihon akaruas ni huriam olo lau mangudahon dohot lo patupahon na muli na dumenggan siyang nguduna songon halak ng tinobus songon halak ng sorang padua halihon makungla di tonga-tonga ni huriam talumuwi di akadongan namin na di bakasan parsahiton di inang nyonya si matupang bursi manjuntak nyonya bancernaur bor manulang nona parugian pasaribu amang hamanurong nyonya na ibabor pasaribu nyonya stores bor panjaitan nyonya si litonga bor samosir nyonya si laban bor papahan hasturus mana SPP pasaribu nyonya patampu bulun bor siahan nyonya huta barat bor marpaung nyonya purba bor damanik nyonya dumantoming bor simbulun dohot akan suhagwara kami Tuhan tuasini roham dunesida tang yakonon nami asa lehonomu haipason lehonomu gugu talumubi hot ni hapor siaun asa sai hot nasida Tuhan lau majuho diragam ni namasa dot nenedupan nasida asa totong Tuhan hot nasida di harajaun hot nasida mangauhoko ala hodo totong naung padua kami hodo naung panguduh kami naung pamasok kami tunguru na imbar lehonomu totong di nasida hahipason asa sebui nasida depe tu akatik kinanero rak marsaur diaka parpunguan nami marsaur do di tonga-tonga ni masyarakat do di blon nasida sikanupari lausoni nang diaka ye dongan nami namar ulang tahun di kelahiran ulang tahun di pernikahan
Mauliate ma Tuhan di kajang numur na pinasahatmu di nasida. Martabat apa ma kajang numur di nasida tujuan nyari dohot las niroha do tai pason marhite sian nasine roham. Jala pasaton nami do Tuhan ang disudi ruas ni hodiam nasi mamilihon pilihan nasi pasahat ala nikudang ni basa-basa menang jinakun nasida. Martabat apa ma pasu-pasum di nasida. Martabat apa asni roham di nasida nang tujuan nyari. Di batama nami go di homa nang saluta kau dapat kubasan nami di tengah-tengah ni kuriamon nang tutik kenan itu. Tang du paham martangi yang Tuhan nang tu sudi dengan nami na setotong lebih gudang mengadupi bencana alam. Asini roham mangrupi nasida patugu hapor siaw nasida unang madili unang lidu nasida. Alai sai pos rohana di balik niak kasih tawonon paru kilo do bencana nene depanna. Dile para dihodo kelas ni roha di nasida tujuan ni hari. Di batama nami losong ni nang bangso nami setotong datangnya kono nami tujulum. Ototong na mangurupi terlumubi patauhon pamaretta nami lau mangulahon hobar tu naung dibadaton lau mabuan bangso nami lam tu majuna jala lam tu amanna bahkan gabibui bangso nami on na mensejahterakan masyarakat mabek kami marlas ni roha di tengah-tengah di bangso nami. Di batama nami pasu-pasu nang huriam di sedok portibion gabi apa asasahat ni barita nauli barita haluan barita hanguduan asa lampui merlas ni roha hami jota kadongan nami rak mangauhon haluan nabi natu kami urasi hami sian nasadu sa pangalosion nami asa no traba pasu-pasu nang sepasto mudi hami di bagasan Kristus Yesus tangihon jaloloi mapangduan nami. Amin. Tapuji Tuhan tamarede hita sian nubukeden nomor 10 tolu ayat sada dosa terusna hut papungu pilihan padua. Datama ele honoku
Matujolo na nang silantiko sa derion nagabi guru sekolah minggu di tengah-tengah ni Uriata Monica Bursimamora Putri Sinurat Mainopa Simamora. Hamua kadongan sahuria di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Obartu kebutuhan ni pelayanan sekolah minggu di tengah-tengah ni Huriata HKBP Makassaron alani toto penonton masa darion lau manabai guru sekolah minggu alani tabigi surat keputusan taring untuk guru sekolah minggu untuk periode 2026-2027 lau manabai guru sekolah minggu di tengah-tengah ni Huriata. Surat Keputusan Pimpinan Jemaat HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan nomor 001/SK GSF D 17 Romawi R-2/H-1/3 Romawi 2026 menimbang aturan dan peraturan HKBP tahun 2002 bab 1 pasal 5.2.3 tentang guru sekolah minggu di HKBP memperhatikan 1. Semakin berkembangnya ruang pelayanan dalam gereja melalui pelayanan kategorial sekolah minggu. 2. Kelancaran dan stabilitas program kerja yang disepakati dalam rapat jemaat tahun 2024 memutuskan dan menetapkan 1. Monica Angelique Boru Simamora, tanggal lahir 9 September tahun 2003, tanggal baptis 25 Desember tahun 2004, tanggal CD 18 Agustus tahun 2019. 2. Putri Olivia Boru Sinurat, tanggal lahir 24 Oktober tahun 2005, tanggal baptis 26 Desember tahun 2005, tanggal CD 19 September tahun 2021. 3. Mainopa Christine Gabriela Boru Simamora, tanggal lahir 15 Mei tahun 2006, tanggal baptis 20 Agustus tahun 2006, tanggal CD 2 Oktober 2022 sebagai guru sekolah minggu HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan dengan ketentuan tugasnya di dalam aturan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen keempat bab 1 pasal 5.2.3 syarat dan tugas guru sekolah minggu. 1. Bersedia mempersembahkan diri bekerja di tengah-tengah anak-anak sekolah minggu jemaat. 2. Berperilaku yang pantas ditiru, tidak bercela, rajin mengikuti ibadah atau persekutuan dan melakukan pekerjaan gerejawi. 3. Rajin mengikuti sermon. 4. Berusia sekurang-kurangnya 18 tahun dan sudah CD. 5. Sebisa mungkin berpendidikan keguruan dan memiliki pengertian tentang perkembangan pikiran, emosi dan fisik anak-anak sekolah minggu dan proses belajar. 6. Menyusun bahan ajar tentang firman Allah, kehidupan kekristenan dan jemaat, demikian juga kehidupan segenap HKBP sesuai dengan perkembangan pikiran, emosi dan fisik anak-anak sekolah minggu. 7. Mengajarkan bahan ajar yang telah direncanakan
kepada sekolah minggu sesuai dengan kelas atau horongnya. 8. Merencanakan dan mengadakan kegiatan-kegiatan ekstrakurikuler seperti wisata rohani dan kunjungan ke panti-panti asuhan untuk dilaksanakan oleh anak-anak sekolah minggu. 9. Mengadakan evaluasi tentang pemahaman dan penghayatan anak-anak sekolah minggu secara berkala dan menggunakan hasil-hasil evaluasi tersebut untuk meningkatkan mutu pengajaran sekolah minggu. 10. Membuat laporan tentang pelaksanaan pembelajaran sekolah minggu secara berkala dan menyampaikannya kepada ketua seksi sekolah minggu untuk dibahas dalam rapat seksi sekolah minggu dan selanjutnya disampaikan kepada ketua Dewan Koinonia dan kepimpinan jemaat. 11. Periode pelayanan 2 tahun dan mengikuti sistem periodisasi HKBP yang berakhir pada tahun 2027. 12. Apabila dianggap perlu, surat keputusan atau ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut semestinya. Petikan. 1. Surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan pertinggal. Ditetapkan di Makassar pada tanggal 1 Maret 2026, Pendeta HKBP Resort Sulawesi Selatan, Pendeta Rich Johnson Simamora MTHMM, ditandatangani dan distempel. Saudara-saudari telah mendengar surat keputusan dan penetapan saudara menjadi guru sekolah minggu HKBP Makassar, dan juga telah mendengar tugas dan tanggung jawab saudara sebagai guru sekolah minggu. Untuk itu saya bertanya tentang kesediaan saudara. Apakah saudara bersedia untuk melaksanakan keputusan ini dan melaksanakan tugas dan tanggung jawab seperti yang telah dibacakan tadi? Kalau saudara bersedia untuk melakukan atau melaksanakannya, jawablah dengan ketulusan hati. Saya, Pendeta HKBP Resort Sulawesi Selatan, menetapkan saudara bertiga menjadi guru sekolah minggu HKBP Makassar untuk periode 2026-2027 di dalam nama Allah Bapa, Anaknya Tuhan Yesus Kristus, dan di dalam Roh Kudus. Kiranya saudara dikuatkan, dimampukan dalam pelayanan untuk melaksanakan panggilan ini demi kemuliaan Tuhan. Untuk memberangkatkan saudara di dalam pelayanan, saya akan membacakan 1 Korintus 15 ayat 58. Karena itu saudara-saudaraku yang kekasih, berdirilah teguh, jangan goyah, dan giatlah selalu dalam pekerjaan Tuhan, sebab kamu tahu bahwa dalam persekutuan dengan Tuhan, jerih payahmu tidak sia-sia. Amin. Mari dihitasian nomor 770 ayat sada laus jongjong mahita salut. Saat mapilin na tapapungon todo pa ni debata matang yang mahita.
Ali di batama namin na di banwa gijang hodo haroroan ni saluhut sila na denggan dot naso libasan na mauliutos. Upasat tami maisyan na nilon mi hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabiwap na hutsus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti. Aso para siya kami pilihan non. Pati bulon na rajom di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite tordim. Asalamu tadahami godang ni silehon-leon mi hami. Asalam gigirami mandok mauliate tuho. Mar hite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon me Undiro di pa mataku Osadot kegoke Rudi salo artaku Upasahat itu Naso satuku Alia manami na di banua gijang sa Nurbadia Magwarm sa Roma Harajon sa South Malomon ni Roham di Banatongon son na di banua gijang lehon matuhami si daro ng uluan siya pari sa samadu sa nami soon panisa nami di dusa ni dongan na mardusa Tuhan una kami to gihon to pangunjunan palua mahami siyan pangagong mulak mahamu di bagasan dami jala-jalo mapasu-pasu siyan Tuhan di batamat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Disondakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di padopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaurhon madamena tutodim. Amen. Aka mga kinang aladong dongatan ay baru nang to katikin na lengro wala dong aka ruas na baru tasuru matujulo sudi mahita majalang asahot parhudiaw na sida Roma hamu tujulo na baru ruas ni uria dohot naong di lantik kursi kolaminggo di Roma hita